Chaona longpazatda kongrāra ningkachāng thāda, imanglānala nali ningchānga, O Varivara. Laa mashing 42 tuichā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Veterinary Department na Phungcham Paorei eina Peli Animal Health Camp cum Vaccination Drive rungmihaira. Tandi eina lupā kapo marnā kahaili makhamayā phongshokta Tampak shong educational institutions ngatateidana kathum thangwui sit-in campaign sādalei. Laikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Ukhrul Veterinary Department na Phungcham Paorei eina Peli Animal Health cum Vaccination Drive rungmihaira. Doctor Banreiphi GS, Field Assistant Victor Mungleng, Field Assistant Horshimla Ahum kala Attendant Ringmi Ronra zangda Veterinary Department wui team na vāyangsangmiya. Yaruili awareness khami chili social workers Ningdam Zingkhai eina Ngamriwung Horamla zanga. Haofa khavang kakhui kala khayokli khamataiya phikar khuida khalei Phungcham khali team china ari arai vāmi kala kankhana ari vākapmiya. Paorei eina Pelila chithāda ari arai vāmi kala vaccine vākapmiya. Chikathā angarān angayei khuirākhamiwui vang, yaruina Veterinary and Animal Husbandry Transport Minister Khashim Vashumli ningkashi phongshok. Animal Health Camp rungkhami chi shakei kankhui ngākkhui khavai ram kateili mavākhara ramnaobingwui vang kankhanava ngasai. State Road khamarat alungli tandi eina lupā kapo marnā kahaiwui vang, ojā kala katamnaobingna educational institutions ngatateidali sit-in campaign sādalei. Co-Coordinating Committee on Disturbance Free Educational Zone demand na thānda campaign chi tarik 25 thang haokaphokna. Educational institutions group ngatateidali lupā kapo marnā haira, makhangaror thura kachi hāngda otsak ching samkhavai kala school eina college apam disturbance free zone sāda declare sāmikhavai podalei. Protest kasā chili Maria Montessori School, Little Flower School, GB Women College zangda worshim ngatateidana sharuk khuiya. Athumwui sit-in campaign chi kathum thangwui vangda aja kupsa. Manipurna Kargil Vijay Diwas 25 anniversary mayonhaira. 1999 Kargil raili Indiana Pakistanli yuikakhuiwui machut khamayon angarān angayei 1st Manipur Rifles Battalion Banquet Hall Imphalli khuikāya. Chili Minister Th Biswajit Singhna masowo sāda vāzanga. Ngaleiwui vang mirin chigatmi kahai raimibingli khayākashi kala ningkashi Minister Biswajitna phongshoka. Power, Forest, Environment and Climate Change, Agriculture, and Science and Technology yangsangda khalei Minister china avāramli leikashiwui aman kasak maram kasatsanga. Richumnao saikorana national security li sharuk kakhui darkar sāya kachi hāngsanga. Tushot rot khamarat atamli uniform personnel bingna ot ngarut khuikhamiwui aman kasak Minister Biswajitna machānsangda 60,000 displaced mibingli evacuate sākhamili ot ngarut khuimi kahaiwui vang ningkashi phongshoka. Rākhara thotwui vang ngalei ngākmi khavai kala chingri khavai kasāli yaruina katommi khavai Biswajitna kasatsanga. Minister Awangbow Newmai nala Kargil Vijay Diwas khamayonwui aman kasak raili ngararmi kahaibingli phaningkhaung eina ngasoda Indian Army, Air Force kala Navy li ningkashi khayākashi phongkashok atam sāya da hāngsanga. Kazip chili ministers, MLAs, Chief Secretary, Security Advisor, Director General of Police kala high-ranking officials bingna vāzanga. Tamenglong District shongla Assam Rifles na Kargil Vijay Diwas khamayon angarān angayei Apollo Ground li khuikāda Kargil raiwui maram documentary chitheiya. Chili katamnao 500 lāngdana vāzanga. Senapati lila zimiksho chi District Administration na DC Conference Hall li mayona. Project Director BB Ronald na Manipur Martyr phangāwui maramli hāngsanga. Deputy Commissioner Manomi Dole na Senapati District wui Sepoy K Ashuli Veer Chakra Awardee wui shimkhurli memorandum misanga. Assam li khalei Charaideo Moidams UNESCO Heritage mingpho samphanglāk haira. India wui 43 World Heritage Site sāda machutmi haira. Aninao athishurda pao hi aya UNESCO wui 46 World Heritage Committee kazip kapamli shātmiya ji. Assam wui ngashan Dorinjan li matailāk kahai Charaideo Moidams chi UNESCO World Heritage mingpho samphangda hina North East wui vang khare ngasāya. Moidams hi Ahom Dynasty atamli semkahai ungthei wungnaobingwui phungchifa pamna kala chi International Council on Monuments and Site wui kakatom zangda UNESCO World Heritage li zangkhavai nominate sāhairasai. Moidams chi machut khami hina Assam wui shanglāk kahai ngashanna haikhamili international mikyan kazang mang maningda Dorinjan li matailāk kahai apambing hi mashimān khavai phākhari pheikārli kakatom khuirāngasakra da Modi na hānga. Manipur wui apam kathumli thumai kasā khutlai 11 security force na phākhui haira. Centre eina State Force na ngarumda operations khavāli Northern A Mongbung Ridge, Kangpokpi District li khutlai ngatateida thumai kasā phākhuiya ji. Chiwui ngachaili Bolt Action Improvised 303 Rifles, Bolt Action 303 Rifles, 12 bore single barrel guns, HE 36 hand grenade, improvised mortar, Mark 3 A2 grenade hikathā hi zangsāya. Operation chi sniffer fu thanphungda khavāna ji. Kangpokpi wui Govachang pamlila security force bing china PT 22 rifles eina magazine single bore barrel rifles, 9 mm pistols khani, 7.65 mm pistols akha, HE 36 hand grenade kala Chinese grenade akha samphanga ji. Kakching District Azeishong Police Commandos, 46 Assam Rifles kala BSF 131 Battalion zangda Waikhong Lopuching pamli explosive ayur ngatateida samphanga. Athumna phākakhui khutlaibing chi Manipur Police li misanghaira da hānga. Manipur wui relief camp li okthuida khalei nganuilāk kahai gymnast nao akhali Governor na kakatom chitheida khangachon mihaira. Zingkum 11 shivunao Laifrakpam Kiranmala Chanu hi Inter SAI Artistic Gymnastic Tournament 2024 li sharuk khuihaira. Kiranmala kala avāva eina mi khani zangda Governor Anusuiya Uikey li Raj Bhavan Imphal li samphanga. Kiranmala Chanu wui shimkhur achākumwui eina relief camp li leida khaleina ji. Chiwui eina ali Sports Authorities of India, SAI li mingchan sāmiya ji. Governor na Kiranmala wui kathemli masotmida ali khangachon lupā 25,000 miya kaji Raj Bhavan chānpao shoka. Katom khamiwui vang gymnast kala awui avāvana Governor li ningkashi phongshoka. Laa khavak, All Manipur Delhi Association, AMDA na Delhi naobingwui vang Governor li ngakaohaira. Delhi community na state hili kasak samphangda khalei maramli yangsang khavai Governor li memorandum misanghaira. BRC, ILP hikathāwui certificate khamili kahap leida leiya da authority na yangsang khavai Governor wui chizi khami pohaira. Union Public Service Commission, UPSC wui porikha rungkhamili chekchin khamei system haikhavai ngarān phokhaira. Porikha kathāli miwui mahut sākhami, cheat kasā kala makhamashung ara shikachin mashokngasak khavai da latest digital biometric technologies shichinra jidalei. Ithumna theipai, case akha khaniwui eina aruihon UPSC wui system li ningkhamong leingasak haira. Trainee IAS officer Pooja Khedkar na civil service porikha thākhavai makhamashung identity shikachin kapik kakhui disability certificate singhaowa kaji kaphen lei. Khedkar wui case chi saklāk haoda UPSC na show cause notice mida awui appointment cancel sākhavaila shoka. Kumkhali UPSC na khamataiya examination 14 kala Central Sarkar otpam ngatateida recruitment test la interview rungmiya. UPSC na kahāng, ashiwui examination chi khamashung khangarong eina sākhavai saklāk eina khuiya. Standard chi masāzi khavai candidates bingwui biometric details cross check sākhavai kala exam atamli monitor sākhavai latest digital technology shichinra ji. Exam security mathāmei khavai Aadhaar based fingerprint authentications maningakha digital fingerprint kakhui, facial recognition, e-admit card wui QR code scanning, live AI based CCTV surveillance hikathā hi shichin khavai machukda lei. Maram hiwui vang public sector undertaking bingli khangahot tender shokhaira. Hāngkahai measure bing chi rākhara porikhawui eina zatna phoknika kathāni kala commission china mahāngmana. Kha hāngkahai measure bing chi saikora maningakha kaikha shurkhavai sāra da hānga. MNF cadre sākasā kathumwui tungli criminal cases khalei withdraw sāmi khavai Garotna Manipur sorkarli chizami haira. Single Bench Justice Ahanthem Bimolna chizi khami athishurda Mizo National Front, MNF wui former cadres kathumwui tungli criminal case khalei chi withdraw sāhaolu jihaira. 1984 kum register kasā case chi Union Government na 1986 kumwui tui mikahai athishurda withdraw sāngasakki kajina. India eina Mizoram sorkar kala chitharan MNF zangda Mizo Peace Accord Memorandum of Settlement chi June 30, 1986 li shoi kasāna. Agreement athishurda MNF na hamsangda khutlai mikakha athumwui underground activist crime wui vang state sorkarna prosecute masāmara kala criminal case khalei saikora withdraw sāmihaora kajina. Kha agreement leisālala, 1984 wui otshot lengsunda petitioners bingli 2000 kum summon sāhaowa. Crime chi Manipur li kashok sāthuda Mizoram settlement chi hili mazatnamara jihairasai. Kha Justice Ahanthem Bimol Singh na kahāng, settlement chi Mizoram li kashok crime mangli zatnara kaji maleimana. Chithāda sāda respondent governments of Manipur eina central government na prosecution chi kachāng kathumwui alungli withdraw sāhaolu jihaira. Chi maningakha Chief Judicial Magistrate Churachandpur li leida khalei criminal case chi athumwui vang chizamihaira. Petitioners bing chili 1984 kum State Bank of India, Churachandpur loot kasāwui case li ngasunda tukkakhuina ji. BJP 44 Mandal wui Elders Forum semhaira. BJP 44 Mandal President wui azingli aya kazip pamda Elders Forum khararnao long semhaira kaji pao mirāya. Kazip chi Ukhrul District Teachers Welfare Association Hall li pam. Party chi pangshap leimei malingmei zatvā khavai Elders Forum chi kasemna da hānga. Forum chili khararnao zingkum 60 kahaibingna mingchan khuipaira da hānga. Mingchan lupā 50 eina sāda leiya ji. Ara ithumna advertisement akha nganā ngarumsa. Ngalāngphei khavai apong LIC li otpam hāngda lei. Life Insurance Corporations of India li LIC agent, insurance advisor sākhavai zingkum 18 kakahai mi phāda lei. Hāngda khalei otpamwui vang 10th pass sākahainao sāphalungra. LIC agent or insurance advisor hi ot katei sāda khaleinaola ot masāla leida khalei naola, shim yangkasang preinao ranu, college katamnao ranu, business kasānao, la professionals kala retired sākahai naola sāpai. Ot chi full time la part time la sāpaiya. Otpam chili lupā limit maleila sākhui kapaiya pong leiya da hānga. Ningkasangbingna phone number 917085467918 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Veterinary Department na Phungcham Paorei eina Peli Animal Health Camp cum Vaccination Drive rungmihaira. Tandi eina lupā kapo marnā kahaili makhamayā phongshokta Tampak shong educational institutions ngatateidana kathum thangwui sit-in campaign sādalei. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.